3 seachtaine is dóiche roimh an Nollaig cibé, ó glanadh amach iad, bhí an aimsir chomh holc sin, tá siad olc, tá siad, níl siad olc ach tá siad iontach salach. Ní miste leis na gabhair, ní dóigh liom, mar déanann siad a gcac iontu sin, tá sé sin caoch. Right, so, is é an rud atá a dhéanamh, tá 3 rud de dhíth ar dtús, speal, cloch aomhaigh agus gabhal féir. Sin an gabhal féir ansin. An gabhal féir. Sin de thairbhe gur go bhfuil gabhal ann. Sin an fáth go dtugann siad Gabhlach ar an oileán, Chan Gabhla. Sin mílitriú. Cibé, sin scéal eile. Cloch aomhaigh agus truaill lena chur isteach ann. Lena cur isteach ann, gabh mo leithscéal. Agus speal agus an lann gairid uirthi. An bhfuil mé ábalta é a fheiceáil? Tá, sin é. Agus sin speal de chuid cá háit a dtáinig sé as na hOstair. Tá sé iontach éadrom agus tá sé iontach éifeachtach. Agus sin rud atá mise ag dul a dhéanamh anois ná tá mé ag dul sin a bhaint amach. Iad iad sin a chur siar cúpla coiscéim mar sin. Iad a rolladh siar agus an stuif sin a chur isteach iontu mar easair agus téann an cac agus an leas síos an bealach seo. So tá, tá sé sin ag dul a bheith, ní, ní bhíonn, ní ghlanann sé na feagacha go hiomlán ar shiúl agus ag an am chéanna níl an, an díog sin déanta ach oiread, níl an díog sin déanta ach oiread. Ach tá an talamh ag éirí níos fearr an t-am ar fad. D'fhág mé an stuif sin, an, na feagacha ar an taobh sin ar mhaithe le foscadh agus le taispeáint domhsa go bhfuil an díog seo, nach bhfuil sé sábháilte go fóill. Ní théann na hainmhithe isteach ann go fóill ach b'fhéidir go rachadh dá mura mbeadh go leor le hithe acu. Agus sin, sin an dóigh a bhfuil sé, sin b'fhéidir an geimhreadh seo uilig go dtí, tá sé chóir a bheith deireadh mí Eanáir anois, deireadh mhí Eanáir anois, 2023 agus Baineadh sin uilig thall roimh an tsamhradh agus tá cuid dó fásta ach tá sé i bhfad níos fearr ná mar a bhí. Mar sin dó, téann tú seo amach, folaíonn tú seo amach agus baineann tú taobh thiar, rollann tú ar shiúl iad mar sin, siar. 6, 10 dtroithe siar agus ansin cuireann tú na feagacha sin isteach iontu agus an cac, tá sé, tchí tú an áit nach bhfuil sé ann agus tchí sé an áit a bhfuil sé. Lófaidh sé sin anuas agus beidh sé ina, beidh sé ina fhéar agus meascán de féar agus feagacha mar níl, níl sé sin láidir go leor agus tá an talamh sin iontach olc. Rinneadh slad ar an talamh sin le 100 bliain. Thiontaigh siad an talamh isteach in airgead. Agus d'ól siad cuid mhór den airgead is dóiche agus roinnt chaith siad é ar charrannaí agus stuff. Sin rud a tharla. Agus tá mise ag dul sin a chur ina cheart de réir a chéile, glacfaidh sé am. Ó tharla go bhfuil an ceamara ar an taobh seo, dhéanfaidh mé an ionad de. B'fhearr duit an stuif a thabhairt amach ar dtús leis an speal. Beidh sé sin glan má chuireann tú sin síos, beidh sé measctha. Agus mar sin de. Dé. Plúr agus cac. Tá le greim mar is ceart a fháil air sa dóigh is nach gcaithfidh tú sileogaí a chur ar do lámha an t-am ar fad. Fiú amháin ansin ní Ní amháin tú maith ag an Nuair a thosaigh na glasra. D'fhéadfadh ó Paddy Joe. Go d'fhéadfadh ó PJ. Piddy Joe s'againne. Tá sé bheith déanamh fasú ar sciath an Sin cúpla ansan. Níl siad bliain d'aois mar is ceart go fóill, bhuel, tá b'fhéidir níos mó ná bliain but níl. Sin cuid mamaí ansan, cuid den mamaí bhun, hé, Déanann Daidí mór cac ar an mbóthar. Níl tusa, níl eagla ar bith ortsa. Bhí sé bheith túr le líon ach. Just a proof. Níor chuir mé iad de ghnáth cuirim mar sin iad. Níor bhain mé go leor, bhain mé bainne mar sin dó.